যত viewers rong hain hai lamsogo sikla jorani fan ani YouTube channel o phari ang tini hain hai norong bagi kaisa video tui phepikya tinin video hangke specially kaijak rong ni bagi sikla rogo nai mano jara kaijak tui rok norong bagi bahaino o video dosung kabang mo jorawo kaijak rong no khanao ani no khungo ani kokbani masolu salabu hunderu buri buhunteru ani bu saino ang ani ichha keno cholu hega ba angle ani no khungo ani kok cholia actually no khungo salani kok baide choli na buri ni kok baide choli tinin video sung khana layana henge phari ekdin salsa khoroksa raja hano bini rajyobasi rokno bo naina musung khano ani rajyobasi u jara tongnai rok salani kok baide choli bai buriini kok baide choli bai sabuni kok bai no khung choli hengke bo jo tonon announce khairi khano bini rajyobasi rok ta je ni no khungo buriini kok bai choli nai a no khungni salarok phaiei bone o rajani peleisho apel thaisa khosai tlangi thangdong hnai apel kabangma rungui ton khano hengke aboni phung ai khang keno tamkha sida line kolong ma khlailai phailai katai ko hengke jotono apel thaisa khosai thangnai mang no tangai himanle burini kok bai mang no khungo choli bai sal thangi tongkhano mat sapano apel na kare alka khosanai kri oloke sal thani thaktai kuchu kotorma khoroksa sida body be ako bai singari be matari be khopsai be khlai phaikapu sabai khana bo ke bubagra ani no khungle ani kokbani masoliu aporke raja khusing khana ba nung masasi nono tini sapung ang nai tongmani nung masasi nin kokbani salani kokbani no khungsoleu ang khub khusing kha thangdi ani u korai khajak ani korai nokni jotoni milik kaham nai a korai kosomno khengi tlangi thangdi hone hengkapu henge aproke a je kusu kotor abo korai khengi tlang khano ta tangi korai bo henge bi salani kok bai choli mani hai hini boke korai gift jakha abo se dai shrapsa tongmale korai tui phirogi phaipo a borok henge tamongkha singmale bubagra are nogo thangmale ani buri be hunjagu korai kosom gangke mane hamiani protik abo jatra saya korai kufur je hamjak ani buri omono phirogoi omono ang phirokna phaimani si korai kufur by exchange khai rohodi haram jata a korai yakari apel khosai tlang hini khanjaka pu raja bai henge aporgen raja belaini khathai khano tamo ani haoba khoroksa buda salani kok bai no khungsole manai krei henge horo hongangke rajani montri phaika hano tam kok buddir phaika bubagra nungba nini rajyobasi rokno a apel thaisa ni jagao mairong 5 kg phan ruma ningke ba ta gisa help bai khamu blei hni sakapu abo su bubagra tam saka au aboni jaga ang mairong rena hne wan sukjaksi haini samani sei u ani bihik okra rajarok to kabangma bihik yadiba u ani bihik okra apel no situng mairong rena nangya hne hingke ba apel no marikha aporga montri khiki munai tefuno bubagra tam no apel ang darai rinai na nung da nanai mane raja bahaino bihik ni kokban cholu ma khobor tai ko bo bin thaneu idea tongoi bo amani saban se u bihik okran kok khnawi bo mairong ni jaga apel ma khlaika aporge raja hui jangkrei asar pasar kokta sari lasi jaktika montri no sengkana aporge nungle fungo ang a oko khaya ko san sekang hai ka ba khana pa nung okong sapai mamble ta mas horogo nung unglia chale hai okong nung sapai khaba are bubagra ang khana no sapai sina hin tongmani tini to jekhapan ngi pai khaba u ani burise kham ka phana tabuk je thangi saidi olo jate next time o apel ni jagao
bubagra mairong khlaitong hnoi ani burui bai se khamga tabung thangni hunjang gobang tabung ma phaikha aporke bubagra bo haino tamnono apel angdar rairi nai na nogoda pathogri nai nimbo bo haino aporke hunka hanata hake okokni mote wo mane story kha asungno nai nemani joto no khungono burin kok bai mang soli man khobor ta hingke tabu kok khe ang ani viewers songo omono sana nayo ni no khungle saboni kok bai soli kisa comment khele beri jara kaije khunani rok gangke norobo comment khaidi norang no khungole saboni kok bai soli bumani kok bai da na bufani kok bai jara kaije rok ke ani kok bai soli udah hen na bing kok bai soli norok kisa comment khaiberi hingke tinin video asungno norok bagai next time hain hai srungjanai video tui phaibinai tai gesa video next time sok pai ko sanin rok joto nang kaham goreng tongdi asuk na hambai